The Board of Directors, management, staff of Eswatini Dairy Board and the entire dairy industry stakeholders wish to congratulate His Majesty King Mswati III on his 54th birthday celebration. Khula Mlisa. The recipients for Associate Degree in Information Technology are Mazibuko Simpiwe Jenneth, Sukati Nolwazi Demasile. When others were going to school, she spent her days toiling and sweating, providing for her siblings, because she had no one to pay her fees. Today, Nolwazi and thousands of children have an education because you did the right thing. Thank you for your tax compliance. Your taxes at work. Bring learning to life with our engaging and comprehensive core and supplementary resources for all grades. Enhance your child's learning with our excellent learner support material. Helping curious minds achieve great things throughout their lives. Macmillan Education Eswatini. Introducing Eswatini Air, the national airline of the Kingdom of Eswatini. Our route network comprises direct flights linking Eswatini to Cape Town, Durban, Johannesburg and Harare, offering you convenient departure and arrival times at highly competitive prices, saving you time. Eswatini Air, everyone must fly. Lihhovisi lemlawuli wetekuchumana kaNgwane, Eswatini Communications Commission, ESCOM, libambisene nelihhovisi letelubalo ngaphansi kwelitiko letekuhlela umnotfo nentfutfuko. Lichuba lucwaningo lolucala ekucaleni kwendlovu lenkhulu luze luphele ngenyanga yeNkhwekhweti. Lolu cwaningo luhlose kuva kabanti ngekutfolakala nekusetjentiswa kwetekuchumana etigodzini letehlukene Eswatini, letisemakhaya naleto letisemadolobheni. Loku kufaka ekhatsi imindeni ngemuntfu ngamunye nalabo labakhubatekile. Sive siyacelwa kutsi sibambisane nalabo labachuba loluhlelo ngekuphendvula yonke imibuto ngekwethembeka. Cinisekani kutsi konke lenikutokukhuluma kuyimfihlo. Asibambisaneni kutfutfukisa tebuchwephesha netekuchumana Eswatini. Kuva kabanti, shayela lona lihhovisi lemlawuli wetekuchumana Eswatini i-ESCOM ku-2406 7000 noma ubhalele ku-info@escom.org.sz. Management, employees, and residents of the 14 local authorities under the Ministry of Housing and Urban Development would like to join His Majesty King Mswati III, Her Majesty Indlovukazi, and the entire Eswatini nation in celebrating His Majesty King Mswati III's 54th birthday. Lunelelo luthe wena longangezintaba. Bayethe. The Board of Trustees, Management and Staff of the Public Service Pensions Fund would like to wish His Majesty King Mswati III a prosperous 54th birthday. Bayethe wena waphakathi. The board, management and staff of Eswatini Communications Commission would like to wish His Majesty King Mswati III a happy 54th birthday. Bayethe wena waphakathi. The Council, Senate, staff and students of the University of Eswatini would like to wish their Chancellor, His Majesty King Mswati III, a happy 54th birthday celebration. Bayethe, wena waphakathi. The board, management and staff of Royal Eswatini National Airways Corporation, Royal Eswatini Travel Agency, and Eswatini Air would like to congratulate His Majesty King Mswati III on his 54th birthday anniversary. Bayethe, wena waphakathi. The Board of Directors, Management and Staff of Macmillan Education Eswatini would like to wish His Majesty King Mswati III a happy 54th birthday. Bayethe, wena waphakathi, khula mlisa. Khomishana wemaphoyisa jikelele nato tonke tisebenti tembutho wembube ngetigaba tato utsandza kuhalalisela ingwenyama inkosi Mswati wesitsatfu lophindze abe ngukhomishana lomkhulu wemaphoyisa lusuku lwekutalwa loluhle lweminyaka lengu-54. Halala Mpangazitha, bayethe, wena waphakathi. The Central Bank of Eswatini Board of Directors, Management and Staff congratulates His Majesty King Mswati III on his 54th birthday. Lunwele loludze wena waphakathi. Halala kwenyama yemaSwati. Nature Council, management, staff and all stakeholders in the multi-sectoral HIV response join Her Majesty the Indlovukazi and all Emaswati in celebrating and wishing His Majesty King Mswati III a happy and prosperous 54th birthday. Khula mlisa, sibhekene ngco ne-AIDS asiyesabi. Bayethe, wena waphakathi. Laphindze lashona masotla amahle ngawo umsombuluko lishonile nina benkosi lehle malana tindzaba tensimbi yesikhombisa udethulwa umsakato wakho tithombe lohamba phambili Swatini TV sibuko samaswati lami libito ngingisanipho ngwancwane ngina Zama wakanzimanze asingene kithi ngolelo muhle nathi lethamba phambili kulolu suku lolomuhla. Indlovukazi Mhlekazi ithi baholi bemabandla bagweme kuwebhana nemoya wokwehlukana emabandleni labawilusile. Ema-potholes sekavele kayacalile kuvela emgwacweni MR19 lewatiwe ngekuthi Mhlambanyathi Road losuka eMbabane uye eMhlambanyathi lide lomgwaco utsandza kulungiswa. Ngantsi-ke tivakashile betilapha eveni kumaholide eliphasika titsi tikutfokotele kwamukeleka ngetandla letitfokomele tiseselapha eSwatini. Tindzaba. Indlovu yemhlaba indlovukazi Mhlekazi ithi baholi bamabandla bagweme kuwebhana nemoya wokwehlukana emabandleni abawelusile. Mhlekazi abephefumula ngeliphimbo lendvuna Themba Gininza ngesikhathi ke bafundisi bashaya tandla ngemva kokuthi tifika emaphethelweni tinkonzo teliphasika. Kanti ke ngolelo muhle umbiko logcwele ngalena ndzaba usesemabhodweni tathi ngavuthwa ngalelo muhle siyakwethembisa ngokuthi sitakwethulela yona sichubeke nato tindzaba. Abhala lomkhulu etiko letisebenzi John Hlophe uthi umbiko welicwaningo lekuhlola ke makhono eveni iEswatini National Skills Audit utaba nemthelela ekwenteni ke noma ke kuniketeni imfundzati kubafunzi emanyuvesi. Lucwaningo lolwentiwe yi-Eswatini Economic Policy Analysis and Research Centre EPAC lukhomba ukuthi kusuka eminyakeni emithathu letako kuya kulesihlanu imisebenti lefaka ekhatsi temjinela lokungaba kufaka bogesi kushisela kulungisa tintfo tagesi lokungaba kusetimotweni bodokotela lokufaka ekhatsi i-plastic surgery tekulima tebusayensi kutawuba nematfuba emsebenti lamanyenti kakhulu kuleli. Lo mbiko uthi lokhu kutokwenta ukuthi labo labafundzele kuleti nhlangothi bafune bachashe noma-ke lwati labo kuleti nhlangothi lutawube ludzingeka kakhulu lapha eveni. Mabhalane lomkhulu etiko letisebenti kanye nenhlalakahle yato John Hlophe uthi litiko uma linika imifundzate yalo litawulandzela lo mbiko kodvwa uchaza ngetinsayela letingahle tivele. Yona sitayisebentisa ngoba phela it's a working document. Ene kumele nahulumende sale nyalo antshintsha kubonakala ukuthi lama vocational centers and all the things njengoba bebabala ayenteka yini atophuma umntwana akhona ukuthi sebenze sitawubuka kepha-ke yinto lehluphako ukuthi ema-universities umntwana lophase form 5 la ekhaya nawe wenta bo-engineering udokotela yini befike babe nebulukhuni lephambili bese sebabuya kule tifundvo letifaka wona lama-humanities ubone ukuthi ke vele ayi ufuna vele sisebenze kakhulu naleli tiko laka-education. Umbiko uyaveta ukuthi kungani amanyuvesi angakhoni ukukhicita emakhono ladzingwa bachashi. Kuvela ukuthi kute indlela lekahle yekushiyelana lwati kubachashi kanye nemakolishi kute imitsetfo. Emanyuvesi atishaya indiva ngemivo yabacashi labasakhula kanye nekushoda kwetimali tekushicilela tincomo lisuke tivetwe bachashi. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla Inamuzi Mgonda sisembabane. Tigodzi emgwacweni ama-potholes sekavele kayacalile kuvela emgwacweni MR19 lowatiwa ukuthi ngomhlambanyatsi road lusuka embabane uyeke khona emhlambanyatsi lide lomgwaco utsandza kulungiswa. Kaze lobuke hlangothi lokulungiswa kwemgwaco itiko noma-ke lemisebenzi lemkhulu Vincent Dlamini uthi-ke kude kulungiswa noma-ke kude kulungiswa kabusha kwalo mgwaco kufuneka ukuthi kuniketwe lenye inkampane lomsebenzi. Kungilapho kusengakapheli kuphesha kwetigodzi ema-potholes emgwacweni losuke embabane uye emhlambanyathi sekuvele ama-potholes lamasha sha lamakhulu futhi nawo anjalo. Ngemuva lapho inkampani ilungisa lo mgwaco bese ipheshe khona. Lokucala kwekuvela kwalama-potholes sekuphindze futhi sekubuyisele emuva imetamo yekwenta ukuthi kuhambeke melula kulo mgwaco. Lobuke hlangothi lwemgwaco itiko letemisebenti lemkhulu nekutfutsa Vincent Dlamini uyachaza ukuthi yini imbangela yokuvela kwalama-potholes lamasha nekuthi inkampani lekhona ingawalungisa yini noma cha. Lo muntu upheshile nana kupheshile kwafuneka lokunye naceleni. Uyayiva le ndzaba? Kusho kuthini lokho sewenzile sohambile? Nangu upheshile kwavuleka lokunye. Sekufanele-ke manje into lokuvulekile sengumsebenzi lomusha lo. Umuntu bekangabe nje wena akufakele amaglasi leke akawafake bese sekufanele elinye sekengcile la. Bese wenza njani? Sengumsebenzi lomunye kufanele abuye kawende but awende eze umsebenzi lomunye. Akabuye balungise but kuyi-cost lokulungisa. Akusiyo for free. Yebo. Angithi akusiko ukuthi kuvuleke lo kwentiwe ngibo. Sigaba lesi siye emaphethelweni sekulungisa lama-potholes kubheke ukuthi sibite imali engu-23 million emalangeni. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla. Navuma inkosi Nzinisa sekumahwalala. Isikole lesikhulu sasenhlanganisweni kusabheke ukuthi siphendule ngekusebenza kwetimali tembuso letifaka ekhatsi lisheke lelaniketwa thishelanhloko walesikole. Lesikole ekubheke ukuthi siphendvule ngaloku phambi kwelibandla lemalunga ephalamende lelibuke kusebenta kwemali yembuso i-Public Accounts Committee. Lokhu ekucuketfwe ngumbiko wemcwaningi mabhuku wahulumende wemnyakatimali wemnyaka wa-2020. Njengobe umnyakatimali lomusha wahulumende sewucalile, likomidi lemalunga ephalamende lelibuke kusebenta kwetimali tembuso libhekeke kutsi licale kusebenta masinyane. Kulabanye labasetawuphendvula kuleli bandla sikolwa lesikhulu lesibitwa ngekutsi inhlanganisweni. Umbiko wemcwaningi mabhuku wahulumende wemnyakatimali lophele nga-2018 uveta kutsi lesikolwa sibhekeke kutsi siphendvule tindzaba letingemashumi lamabili. Letilishumi nakune sitiphendvulile lesikolwa, noko umcwaningi mabhuku akagculisekanga ngetimphendvulo talesikolwa. Letinye taletindzaba tifaka ekhatsi kusebenta kwemali lengetulu kwa-1.4 million emalangeni ngesikhatsi lesitinyanga letisitfupha nje kuphela. Lenye indzaba ngugesi lowatsengwa ngulesikolwa ngemali lengu-5000 emalangeni utsengelwa sakhamuti. Likomidi lalesikolwa kutsiwa lasebentisa-ke imali lengetulu kwa-14,200 emalangeni ekuhambeni nasekutseni libambe umhlangano. Lenye imali lekusamele lesikolwa sicacise ngayo ngulengetulu kwa-20,000 yekuhesha tjani. Letinye-ke tindzaba lesikolwa lekusamele siphendvule kuto lesisengakaphendvuli tifaka ekhatsi emakhamera luhlobo lwema-CCTV lasanyamalele kulesikolwa. Lokunye yimali leyaniketwa thishela lomkhulu walesikolwa kodvwa ide netinchazelo kutsi yayiyani. Lesikolwa sike savela kuleli bandla, noko kwase kuchutshelwa embili lokunye lokufanele kukhulunywe kabanti ngako lokuphatselene nalesikolwa, njengoba thishelanhloko wase sewutfolakala kutsi ukhatsatekile, pheceleti u-stressed. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela, titfombe nguMbongwa Dube Mbabane. Timvula lebetisolo tichubeka nekuyitsela kule mpelasonto lesisuka kuyo setibangeke umonakalo emgwacweni wasemaphalaleni lesekuphazamiseke ibhizinisi nekuphila-ke kwaso sona sive sasemaphalaleni. Baleme batsi-ke sivuno sona-ke basitfolile sinengi, kodwa-ke abakhona kufinyelela etimakethe kuyawutsengisa. Lunga lephalamende lenkundla Mabulala Maseko litsi-ke uhulumende sewuyisukumele etulu indzaba yemgwaco wasemaphalaleni. Umgwaco ngulenye yetintfo letisita ekutseni indzawo itfutfuke. Kulimala kwawo emaphalaleni ngenca yetimvula letibanga kutsi ushelele uphindze ube netindvonga sewubange kutsi balimi nabosomabhizinisi badvonse matima. Emaloli laletsa sinkhwa nawo akasakhoni nekufika etitolo letinye, kantsi balimi batsi sivuno sikhona kodvwa emakethe akufikeki kiyo. Umbila kawukhoni ukufika etindzaweni lapha bangakhona ukuthengisa khona ngenxa yokuthi imigwaqo mibi, kunganalitulu, kuyashelela, akuhambeki. Leke singacela kuhulumende ukuthi asibukele sisive semaphalaleni lokuthi sesikhicitile imimbila, ngoba nale mimbila lesiyikhicitako nje siyithola kuye, ngokuthi asibambise nganalihlelo lolukhona lwahulumende lwabo 3.5. Lokulinile nje, hawu, kuyashelela, nalo muntu lesamcela wemoto akakhoni ukuthwala vela lenje, khanze ukuthi ibhizinisi yalimala ngani, ngoba la makhasimende lekaletha lo mbila la ayakhinyabeteka nawo futhi, loba akade konje umuntu ukuthi kufune impuphu yakhe imbila ulandwe ngemsombuluko. Selinile ke njengaloku lina lenta njena nje, bahleti abasadli nabo emakhaya. Lilunga lephalamende lalenkundla Mabulala Maseko litsi kukhona lokwentiwako ngendzaba yalomgwaco. Kepha lokuthi imvula setigoba, siyethemba ukuthi uhulumende sowutawuphuma ngemandla lagcwele. Nathi nje lamaphaleni kukhona leni kubonako lokuncane lokwentekako lokukhomba ukuthi uhulumende nembala sowungena. Angibekise nje lakithi kwakhiwa emabhuloho langu-5 latawusita lo mango kusuka kubomtshopano kuyoshona kubo lolubovu ubheke embabana. Ngala kubonsingweni nakhona kusukuma libhuloho elikhulu lembuluze Florence. Libhuloho lelo-ke lelibita ama-millions nema-millions. Hulumende awu sowungene, sowungene hulumende wetinkhundla, hulumende wengwenyama ufikile kithi emaphalaleni. Ngicabanga ukuthi nje kuyothi kuyoshaya bo-May, June, awu tiningi tindzawo letabe satitsintsile. Njengobe bantfwana babuyela esikolweni ngalesitsatfu, labanye batawubhekana nebulukhuni bekuhamba ngenca yesimo semgwaco. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela nginambongwa Dube emaphalaleni. Kwalelo muhle, njengoba besikwethembisileyo ukuthi umbiko wethu lebe sicale ngawo utathu ungavutwa sikwethulele wona, sidabuyela-ke kuyo indzaba yethu lapho sibuye khona ukuthi Indlovukazi Mhlekazi ithi baholi bamabandla abagwemeke ukuwebhana nemoya wokwehlukana emabandleni abawelusile. Mhlekazi uphefumule ngeliphimbo lendvuna Themba Gininza ngesikhathi bafundisi bashaya tandla ngemuva kokuthi tifike emaphethelweni tinkonzo eliphasika. Bafundisi labefike ebukhosini ngalwesine evikini leliphelile kutewuchuba tinkonzo teliphasika bavalelise Indlovukazi Mhlekazi esigodlweni yelidzidzini. Tinkonzo teliphasika tibe yimphumelelo lenkhulu njengoba emakholo akhumbule kufa nekuvuka kwaJesu Kristu kanye nengwenyama yemaSwati Inkosi Mswati wesithathu neNdlovukazi Mhlekazi, lokube sigaba lesilethele emakholwa intfokoto lenkhulu, ikakhulu ngobe besekuphele iminyaka lemibili sive singahlanganyeli nemakhosi kuletinkonzo ngenxa yemkhuhlane i-COVID-19. Ngeliphimbo lendvuna Themba Gininza, indlovu yemhlaba idumise kuphumelela kwaletinkonzo. Mhlekazi wekhute umoya wekuwebhana neluchekeko loya ngekwanza emabandleni. Kungaba kuhle ukuthi njengoba sihlangene la kube sihlangene sonke, sikhulume livi linye laNkulunkulu. Uma singahlangana sonke, minister, sibe imbumba moya, kude singathandaza uNkulunkulu angetasifa kona. Kepha lokwehlukana, awu bafundisa, kusho ukuthi ngimane ngikhuluma lokungekho yini nami egameni lendlovukazi. Kuyayitsabukisa kubona bafundisi bawebana. Lo moya loyo ungathi ungahamba ungete wabakhona, nibe yindlu yaNkulunkulu, ngoba umtimba munye, sonke siyahamba, kude lotawusala. Akusho ngoba ngibese ijazi elimnyama ndawusala, minister umbesele limbunga, dawu sonke senjanjani siyahamba. Phela kusindlela yakho uyilungisile yini? Ungenile yini kuJesu wena? Indlovu yemhlaba ithi emakholwa eveni akathandazele ukuthi kuphele kuthi nya kuthi bafundisi nebantfwana bemaSwati bahambe babeke live emabala. Mntwana enkosi lophethe tenkolo, kuzwisa buhlungu lekunene emakhosi ukuthi abone bafundisi bajikela lenkosi, bakhulume tintfo against lobukhosi. Sisasikusho lokhu bekunene emkhathini wenu, singakufihli kuthi kuzivisa buhlungu. Labanye bantwana lesibakhulisile sabanesa nabanesa nibobishop, lamhla lokhu bashumela lenye inkholo kuletinye tindzawo. Lokhu ke sikushiya etandleni temakhola ukuthi lokhu atakuthandazela akuthandazele kuze kuthi indlu yaJehova ibe njani, ibe yini. Umbhekeli webukhosi umfana Nkosi Simelane ucele emaSwati ukuthi acele uNkulunkulu ukuthi achubeke nekuma nelive leSwatini. Nkosi, hlala nasi, lishonile lela uthi uvile lami esakatweni, tifuyo tesive tiyebiwa onke lamalanga, tiyothengiswa emasilaheni, tiyothengiswa ngeshaya kwelithaka. Nkosi, hlala nathi. Lo ngumfelwakati ekhaya la sekusele nithandzane khona, nobe ngawuyise bekhona abekushiyile wemukiwe. Nkosi, siyakunxusa, hlala nathi kule mihla kuhlwile. Indvuna yetasekhaya umfana Nkosi Lindiwe ibonge bafundisi nemakhola ngebunyenti bawo ngemithandazo lekubiyelwe ngayo live kuletinkonzo. Phindze sibonge nalo mthandazo leniwentile, solo siyayiva le mithandazo iyaphuma, imithandazo yale live liyathandazelwa live, solo nefika solo kuyathandazwa, siyeva lithi iBhayibheli. Nakamunye ucosha inkulungwane kepha nase bababili sebacoshwa tinkulungwane letilishumi. Loninganga loningaka nje asati ukuthi senicoshe mangakhe emadimoni lasahambile lacabene nelive lemaSwati. Kuloku kufika kwenu senihamba nje sesiyati ukuthi imphi yebomnyama seyincotshiwe eveni lakaNgwane. Bafundisi ke betfulele Mhlekazi umnikelo lobengemalangeni latinkulungwane 5,520, kantsi kube khona netetfulo letibhekiswe kuyo indlovu yemhlaba. Emakhosi njalo aphe bafundisi sipho setishumba tekudla lesibajabulise kakhulu bafundisi. Ngalwesibili bafundisi batawushaya tandla engwenyameni yemhlaba esigodlweni eNgabezweni. Ngisandile Makhanya lobika kwendzabeni emsakatweni weSwatini TV. Tivakashi lebethi lapha eveni kulamaholide eliphasika titsi tikutfokotele kwemukeleka ngetandla letitfokomele tiseselapha eveni laseSwatini. Letivakashi ke titsi titawuhamba tiphindze tibuye lapha eveni njengoba ke tikutsandzile konke letikubonile. Letivakashi betikhulumisana nentsatseli yalo msakato egedeni Ngwenye ngemsombuluko ekuseni. Njengoba emaholide eliphasika sekaphelile, tivakashi lebetilapha eveni setibuyela emakhaya. Letinye letitfolakele egedeni eNgwenya titsi betitele tinkonzo teliphasika kantsi letinye betitele kutongcebeleka tibone nebuhle belive leSwatini. Sicocisene naletinye taletivakashi tingakaphumi egedeni eNgwenya taveta ngekutsi titsandzeni ngeleSwatini. Ibe yinhle kakhulu although sicale etinkozweni ngalesihlanu nangemgcibelo saphuma ke ngemgcibelo sabese siyavakavakasha khona. Ibe yinhle kakhulu ngokuphandle kokuphazanyiswa imvula. Imvula ke siphazamise kakhulu indzawo letiningi asikakhonanga kuya kito, kodwa imphatho nje lesiyitfolile nanini singabuya sitawuvakasha. Into engiyibonile ukuthi akuno niks ubutsotsi or a crime, something like that. So we enjoyed. Singafuni ukuthi sibe like awkward when it comes to all those things. But we were so good. The culture and everything, and it's very beautiful. And I also enjoyed where we stayed. It was very nice, yeah. Vakashe kahle la eSwatini, sukhandiwe kahle kakhulu. The next time sizawuphinda sibuye futhi sivakashela la ekhaya. Here in Eswatini, I really like the sense of community that everybody has. I think that I would love to come back and see more of the country. Most of my time was spent in Manzini, and that was really cool to get to talk to people and get to know them. And so I'll definitely want to come back if I can. Noma emaholide eliphasika sekaphelile, emaSwati atawube aneliholide ngalesibili njengobe kulilanga lekutalwa kwengwenyama inkosi Mswati wesitsatfu. Engwenya ehlangothini lalabangena eSwatini kutfolakele kutsi bekungawa inyalitsi iviwe nguwonkewonke njengobe bekukhala libhungane. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela nginambongwa Dube eNgwenya. Lijali elineminyaka lengama-25 ubudzala libekwe licala lekubulala ngesibhuku gogo Fikile Juliet Tsabetse loneminyaka lengama-66 budzala wasendzaweni yaseMnyokane lisebenzisa-ke lifosholo lelatiwa ngesipeyidi. Kazange kusho kwesakhamuti Andrew Mhlanga utsi-ke bakhandze gogo Tsabetse asesimeni lesikabi njengoba bekahliphike buso, ematinyo asele ebaleni kantsi-ke ajubeke nachochocho. Lelijaha lisolwa ngekubulala gogo Fikile Tsabetse lasendzaweni yaseNkamazi kanti belikadze lichashwe kutsi ligadze umuntu akaTsabetse lokutse madvute nalapho bekuhlala khona umufi. Lo muntu lelijaha belugadze wesihlobo sakhe umufi. Umsolwa umbulala endleleni leya kulamakhaya lamabili. Gogo bekakadze ahlala nendvodza lesolwa ngekuba singani sakhe kanti sona satfolakala sinekhatsi endlini sikhiyelwe. Noma kungacaci kahle kutsi umufi kanye nemsolwa bebabangani, kodvwa lo msakato utfolile kutsi kuhilitisana kwabo bekuyinto lebeyenteka kanjalo nje, ikakhulu nabe sebathe cabu cabu mcombotsi. Esibhedlela kusolakala kutsi wambulala ngaso sathathwa amaphoyisa. Sakhamuti lesafika ngekushesha ngemuva kwekubulawa kwagogo Tsabetse siyachaza. Bathi nanginesibindzi ngako mbuka gogo, vele ngathatha licingo ngalilayida ngahamba ngawumbuka gogo, hhayi ngamkhandza kutsi nowonakele gogo labusweni akabukeki, ematinyo nje ahlele ebaleni la ebusweni uhliphike nje kakhulu labusweni vele wonakele nalantsanyeni lapha ngathi bo kwashayeka ngathi bokusikwa la ngathi bokujubeka lantsanyeni la tonke tintfo nje vele sitihlele ebaleni la. Ngithi no, asesihloleni lelijaha. Hayi, nembala sisenyuke site sitohlola lelijaha, silikhanyise lona, silikhanyisele ejini yalo, siyikhanze igcwele ingadi. Ngathi ingadi beyisaphaka nje, vele le ngadi ise-fresh. Hayi, sikhanze emateki akhe nawo agcwele ingadi, abova setshuni. Tsatse wemufi Ncamisile Tsabetse uthi balimele kakhulu ngendlela lahambe ngayo umufi, njengaloku abulawe ngesibhuku kanye nesibulawela. Usishiya njani lo muntu besinaye ngemgcibelo? Ngalesine uyangishayela, uyangivusela uphilile, wase uyangichazela kokuthi cha, bamsonsile. Ngathi ke mina, hawu, nabamsonsile, lo lomsonsile uyatholakala yini? Wathi cha, kusengakavakali lutho. Yena dzadzewethu bekakhuluma nasanatha-nathile, kodwa inkinga angiboni ukuthi kwakube kuyinkinga, ngoba ivama yesikhathi lesiningi abengawacali emanga, abekhuluma intfo leyentekile nentfo layibonile. Angati-ke ukuthi kumbe kuhishana kwakhona, kumbe kukhona bekakubonile, noma kukhona la bekakuvile ngaye lona le bekangena ahlala naye la ekhaya. Lisika lemchumanisi wesive kanye nemaphoyisa Nosipho Mnguni uyivumile indzaba yekubulawa kwagogo Tsabetse, wathi emaphoyisa aseMbabane sekavele ambophile, ambeka nelicala lekubulala umsolwa. Mnguni uthi lelijaha kubheke ukuthi livele embikwenkantolo ngalesithathu. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla, navuma inkosi Nzinisa Semnyokane. Inkundla yasekwaluseni seyenteke licwaningo loluyiveteleyo ukuthi idzingeke emalambu lamakhulu latiwa ngekutsi bo-Apollo kute-ke kukhanye bha kule nkundla. Lokho kuvakele ngelilunga lephalamende Sibusiso Mapanesi Dlamini. Dlamini-ke utsi basafuna-ke timali tekutsi kutewucala-ke lo msebenti kute-ke kukhanye kule nkundla yabo nebucala-ke bunciphe. Lucwaningo lwetelubalo lwemnyaka wa-2017 luveta kutsi inkundla yasekwaluseni inebantfu labengetulu kwa-60,000. Lababalelwa ku-80% walesibalo lesi bahlala etindzaweni letisesicindzini, lokwenta kutsi kubete lusito lolutfolakala emadolobheni njengemalambu lakhanyisa emgacweni. Loku kube sekwenta kutsi kube lula kutsi tinswelaboya tigebenge sive njengobe kumnyama. Lilunga lephalamende lenkundla yasekwaluseni Sibusiso Mabhane Dlamini litsi iyalungiswa indzaba yekukhanyisa kule nkundla, kantsi uphindze walandza nangekufakwa kwemgwaco wetiyela kule nkundla. Le nkundla yetfu isebumnyameni kantsi sidvutane nelidolobha, so sesikwentile-ke kutsi basentele laba bongqongqoshe balamalambu bathi mabo Apollo. Siselihlelweni nje lokuthi sikusebente lokho kugcine bese sekuyaqala njenge-project yalomango wasekwaluseni. Umgwaco uba siceshana before ufike kule thale hlanganisa Mhlaleni. Indzaba kunemaphayiphi bekufanele akhishwe abekeke endzaweni lekahle akawota. Kukhona ke nalapho umgwaco khona sitawusho ukuthi kube nema-bottlenecks ngekuthi kunetigodo letila emgwacweni. Liphoyisa lemango ekwaluseni Jabulani Dlamini litsi labo Apollo batawusita ekunciphiseni bucala. Letigebengu titsandza lobumnyama. Kungaba kuhle kakhulu kwekutsi indzawo yasekwaluseni kulandzela kwekutsi yakheka ngalendlela lekwakheke ngayo imiti. Imiti ibonakala lapha yakheke isondzelene. Uma isondzelene ke kwakheka lobumnyama kwekutsi mabakhwacela ngala awusakhoni ukuthi ubabone. Bo Apollo labadvutane nalapho kunebantfu labanengi khona ekwaluseni kusenyuvesi yakaNgwane, noko kukhanya kwabo akufiki ekhatsi nekhatsi netindzawo letifana nasembhuleni lapho bucala lobufana nekubulalana butse bhememe. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, nginambongwa Dube ekwaluseni. Asikunye matsengalelo muhle sikhokhele naye emakethe masibeka tindzaba tiyachubeka. The Council, Senate, Staff and students of the University of Eswatini would like to wish their Chancellor, His Majesty King Mswati III, a happy 54th birthday celebration. Bayethe, wena waphakathi. The board, management and staff of Royal Eswatini National Airways Corporation, Royal Eswatini Travel Agency, and Eswatini Air would like to congratulate His Majesty King Mswati III on his 54th birthday anniversary. Bayethe, wena waphakathi. The board, management and staff of the Royal Science and Technology Park joins the nation in wishing His Majesty King Mswati III a happy birthday. Khula Mbangazitha, lunwele lolutse wena waphakathi. The Board of Directors, Management and Staff of Macmillan Education Eswatini would like to wish His Majesty King Mswati III a happy 54th birthday. Bayethe, wena waphakathi, khula mlisa. Salobukela wona umsakazo wakho uthi thwambo hamba phambili Swatini TV suka samaswana asanza kuzivelela siyakwamukela leti ndzaba tensimbi yesikhombisa. Umfula lo watiwa ngemkhondo endzaweni yasenkweni ugcweleke ugola tintsetse kulandzela ke timvula letichubekako nekuyitsela ke kulamalanga. Indvuna yenkundla yasenkweni Bongani Dlamini yecwayisa ke sona sive lesewela kuwo lo mfula ukuthi sicaphele singemuki. Babalelwa kulabane bantfu lesebasishile emhlabeni kulandzela kutsi bemuke emfuleni wasemkhondvo enkwene solo umnyaka ucalile. Bongani Dlamini loyindvuna kule nkhundla utsi sive asewele ngekucophelela lokusetulu njengoba lo mfula ugcwele uyaphuphuma kunati timvula letikhona. La enkwene kubukela-ke sive sonke ikakhulukati nekuphepha kwaso asixwayise kakhulu siyinkhundla sive sala enkwene ikakhulukati kubatali bamane basibhasobhele bantfwana kakhulukati futhi laba labewela la emifuleni labaya etikolweni letingale ngesheya kwalo mkhondvo kodwa-ke kungasona lo mkhondvo kuphela leminye imifudlanyana lemincane lethelela khona la emkhondvo kubantu abesikolwa iyingoti lapho khona ubonakala lokho ukuthi umntwana ngemncane bakhe nangekungaboni kahle ukuthi emanti anemandla kangakanani kungaba ukuthi nje kubatali simane secwayise sicele ukuthi emanti nakachubeka letimvula tenta ngale ndlela tenta ngakhona aba kanjeya lamanti bamane babapheleketele bantfwana kuyowela leyo mifudlanyana noma leto tigodlanyana lekubonakala ukuthi banawo emanti laba nemandla bangakholelwa lokho ukuthi umfula lomkhulu longabamukisa abantwana ngaba ngulomkhondo kuphela. Yebo wona umkhondo siyawubona uyingoti futhi-ke nakubothishela labafundisa ngale ngesheya nyalo nje bengemaholidi lamadze basemakhaya bothishela kungenteka babuye ngalesithathu bakhandze ukuthi isimo sinjena njengoba umfula ubona ukuthi unjani ugcwele kakhulu akubebede lothatha emathuba ekuthi angathuke ewela sesibonile ke lokho ukuthi lana nje kuto yetimvula talonyaka sibe nato tingoti tako kuhamba nalamanti nangingabhosisi abantu labaya kulabane lokusho ukuthi vele ayingoti lamanti. Dlamini utsi sive asisebentise botebetebe munye losenkwene nalothutane nesikolwa sasekuphumleni kantsi nelibhuloho lelisetjentiswa sive lesiwelela ngesheya silibangise kugege naso sicaphele kulandzela kutsi emanti ahamba ngetulu kwelibhuloho. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Sifiso Nxumalo nginasimuva Shongwe sisenkwene. Balimi bemoba batsi timvula letichubekako nekuna-ke kuleli tiyabatsikabeta emasimini. Labalimi batsi umoba bese ushisiwe wagawulwa kodwa-ke ngenca yeludzaka emaloko leyakakhone-ke kungena emasimini lesekwenteka ukuthi umkhicito wabo utsikabeteke. Imvula leseloku ichubeke njalo nekuna kuleli ikhathata abalimi bemoba esifundzeni saseLibonjeni njengoba abalimi bathi sifikile isikhathi sekuthi bavune labanye balimi bese bawushisile umoba sebemele ukuthi ulayishwe etincoleni letilayisha umoba kodwa ngenxa yalemvula atisakhoni kungena emasimini. Bosihlalo bemakomidi emoba betikimu letehlukene bathi loku sekutawubabuyisela emuva njengoba nalo moba sewuphelelwe isikhathi nalentsengo yawo iyehla. Silimele kakhulu sister, kakhulu ukuthi isikhathi setimvula sesicalile kuvuna. Silimele kakhulu nje, imoba igcwele phansi emasimini bese sicalile sishisile. Inkinga lesinayo ke lenkulu sibulawa kubede kwemigwanco emasimini. Sisicela sikhalile ke kakhulu uhulumende ngendzaba yemigwanco. Itwa ngeschedule. Nangabe umlimi bekagadzile nje ukuthi mhla ka-19 tiyangena kakhe, kanti solo time kule nsimu lena lenye, so shothi ke soyalimala yena ngoba kuyasetha lo moba ungene ku-dry off, bese-ke makufika le date ube kahle wase uyaphutha lokuvuna, kanti sesifikile lesikhathi sowuphinde uyalusa lapho lo sho. Lokungasithi kutawumela sigcine sibuyele etigulumbeni, kani nyalo bese sitinciphisile letindleko ngaloko ukuthi le lori ke yakhona lokungena la nsimini, bese-ke sekude imali obhadala sigulumba yona, kanti mase ubuya letigulumba niyawulayisha lo moba esigulumbeni, sithule ephayindini, phindze ulayishwe elolini, solo tindleko letibuya komlimi leti. Balimi bathi basetawubukisisa tindlela letingasebenziswa kute na imvula ina bangakhinyabeteki, umsebenti wekulayisha uchubeke. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu eLubonjeni. Asithathe amehlo siwaphose ngaphandle kwakuleli, sibuke tindzaba letibuya ngaphandle kwakuleli. Bantfu lasebasishile emhlabeni eveni laseNingizimu Afrika edolobheni laseThekwini kulandzela-ke timvula letinemandla letihlaseleke lesifundza saKwaZulu Natal sebalinganiselwa-ke 443, 443. Ngekusho kwalomunye wetiphatsimandla esifundzeni saKwaZulu Natal, batakulu seloku bafuna liningi lebantfu leseloku bangatfolakali eningizimu nempumalanga yalesifundza saKwaZulu Natal. Ndvunankhulu walesifundza Sihle Zikalala ngelisontfo evikini leliphelile utsi laba labasishile emhlabeni bafaka ekhatsi tisebenti letimbili tebelusito loluphutfumako. Kubikwa kutsi letimvula letihlasele lesifundza tibonakala tinemandla lamakhulu kunaletinye letike tahlasela lesifundza saKwaZulu Natal, kantsi tibangwe timvula lesoloku tichubeka kulamalanga. Letimvula kutsiwa tilimate kakhulu takhiwo letifaka ekhatsi imigwaco, emabhuloho, kantsi labanye basele bangenamakhaya, kwatsi labanye balahlekelwa nayimphefumulo yabo. Linyenti letikolwa netibhedlela tilinganiselwa 500 kulesifundza tilimele kametima. Etindzaweni letihlaseleke kakhulu takhamuti tibhekene nebumatima bekunyamalalelwa tihlobo tabo. Kuletibuya eveni le-Australia, sicumbi sebantfu besibutsene eceleni kwelibhuloho lelikhulu eSydney Harbour Bridge kutewubona kufika kwemkhumbi lohambe emakhilomitha lati-18,000, 18,000 kilometers, lotsetse inyanga yonke kutewufika eveni le-Australia. Imikhumbi lemikhulu yemhlaba yemiswa kuhamba emantini ase-Australia ngenyanga yendlovu lenkhulu emnyakeni wa-2020 nakubhedvuka umkhuhlane i-COVID-19, lokwabanga kutsi bantfu labanyenti batfole lo mkhuhlane, kwatsi labanye bagcine bashonile ngawo lo mkhuhlane. Inhlangano yemikhumbi i-Pacific Explorer kanye nalenye leyatiwa nge-P&O beseloku timile kusebenta tilindze live le-Australia kutsi liphindze livulele kuhamba kwemikhumbi. Umbiko kutangaphandle uhlanganiswe nguZodwa Adlameni, kantsi titfombe tibuya ka-France 24, DW naka-VOA. Sikwamukele ngwane lomuhle tensimbi yesikhombisa ke leti tindzaba siceketha ngaloko lulwimi lesiSwati. Singena kito tindzaba temidlalo. Mengameli wenhlangano lengameleke kudlalisa umdlalo wesibhakela lapha eveni Webster Lukhele utsi-ke kulabadlali labayimfica bemdlalo wesibhakela labalibhekise-ke khona eveni laseMozambique kuyo ngenela imidlalo yema-Zone 4, lababili labatawudlala kahle ngibo labatawutfola-ke lithikithi lekungenela imidlalo yema-Commonwealth letawubanjelwa eveni laseNgilandi edolobheni laseBirmingham. Ngenyanga yakholwane eminyakeni lesetulu live lakaNgwane kubheke ukuthi lingenele imidlalo ema-Commonwealth etawubanjelwa eveni laseNgilandi edolobheni leBirmingham. Kubadlali lekubheke ukuthi bamelele live bafake ekhatsi labo labachamuka emdlalweni wesibhakela. Inhlangano lengamele kudlalisa umdlalo wesibhakela lapha eveni itsi kucudzelana kwabadlali bemdlalo wesibhakela labatawuya emdlalweni wama-Commonwealth Games sekuvele kucalile. Lenhlangano ithi kwanyalo kumikisa abadlali abayimfica emidlalweni wama-Zone 4 eveni laseMozambique, kantsi lababili labatawukhomba kudlala ngekutimisela baphindze badlale kangcono ngibo labatawutfola lithikithi lekungenelela imidlalo ema-Commonwealth. Kulabashayi besibhakela ukhona Thabiso Dlamini kanye naZweli Dlamini labangenela imidlalo ema-Commonwealth labeyibanjelwe eveni lase-Australia eGold Coast emnyakeni wa-2018, lapho khona batfola lwati lolunengi kantsi sebanawo ematfuba kutsi bangaphindze bawumelela live emidlalweni yema-Commonwealth eBirmingham kulomnyaka losetulu. Imidlalo ema-Zone 4 itawucala kuleli viki lelisetulu ngalesitsatfu iphele ngemgcibelo edolobheni leMaputo eMozambique. Lobikela umsakato eSwatini TV kutemidlalo nguLinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Kanti-ke kutelibhola letinyawo, baceceshi labane bemacembu lamane lalwela indzebe ye-MTN Premier League lo nyaka, lokungu-Edwin Matsebula we-Royal Leopards, Selaotse Mosala weMbabane Highlanders, Sabelo Mnisi we-Young Buffaloes kanye naMusa Manyathi weMbabane Swallows, bonke bakhuluma ngalevilinye kutsi lamacembu lamane asemathubeni lamahle kutsi angayiphakamisa yona indzebe yalonyaka. Kwanyalo indzebe idlaleke imidlalo lengu-21, kantsi-ke iselelwe nguleyimfica imidlalo yokuthi-ke ifike emaphethelweni. Ngemuva kwemidlalo lengamashumi lamabili nakunye MTN Premier League ledlaliwe, kwanyalo emacembu lamane lahamba embili kulendzebe lokuyi-Royal Leopard levikela lendzebe, iMbabane Highlanders lesendzaweni yesibili, i-Young Buffaloes lehleti endzaweni yesitsatfu kanye neMbabane Swallows lehleti endzaweni yesine, onke anawo litsemba kutsi angayiphakamisa lendzebe. Edwin Matsebula we-Royal Leopard utsi nabangancoba imidlalo lesiphohlongo lesele bangaba nabo litfuba lokuyiphakamisa. Okay, lokumcoka nyalo i-consistency. If ufuna kuba i-champion, you need to be consistent kuma-games akho. Kuba consistent, you have to win 7, 8 games in a row, then you can talk of i-championship. Kantsi Seliwatse Sly Mosala weMbabane Highlanders utsi batawuchubeka nekutimisela ngoba kunengi losengenteka emidlalweni lesele. No, listen, there's nothing, no, nothing, nothing. Eh? We just have to keep on going because this league will be open, I'm telling you. People will drop points, will drop points. We just have to keep on fighting and then see how far can we go. Sabelo Mnisi Young Buffaloes utsi batawutsatsa umdlalo ngamunye ngamunye. Oh, ngicabanga ukuthi kuyasimotivate kakhulu kakhulu kakhulu. Kangaka angeke sithi sifise sikwendekeni, but nje thina sifuna sesema-point lawo lesiwathola ngegame ngegame ngegame. Asifuni ukutifaka under pressure, but nje iwini siyayithokodela ikakhulu kumuntu longetulu kwethu, lokhu kusiside kakhulu. Musa Manyatho weMbabane Swallows utsi badlali lasebanesikhatsi kuleli cembu, pheceleti ama-experienced players, batawudlala indzima lenkulu kule midlalo lesele. Khumbutana nje ukuthi nawuthi udlalela iMbabane Swallows kusho ukuthini, more especially bebheje iMbabane Swallows, and then like I'm saying ukuthi experienced players and then bebadlali bebakhona in the past seasons babasitilele labancane ukuthi babatshele ukuthi kusho ukuthini lokudlala iMbabane Swallows. Ngalesibili imidlalo ye-MTN Premier League iyachubeka, lapho khona i-Royal Leopard itawudlala ne-Denver Sundowns bese kuthi iMbabane Highlanders idlala ne-Moneni Pirates. Le midlalo lemibili itawudlala enkundleni yaseMavuso kaManzini. Enkundleni yaseThabankulu i-Young Buffaloes itawutholana etulu neThabankulu Callies, bese kuthi esipike enkundleni yaseKillarney iMbabane Swallows idlala neMalanti Chiefs. Lobikela umsakato eSwatini TV kutemidlalo nguLinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Sitawusuka amagoso ngolelo muhle sibuke nathi temidlalo etibuya ngaphandle kwakuleli. Virgil van Dijk lodlalela licembu le-Liverpool utsi kuliphupho lawonke wonke umdlali welicembu le-Liverpool kutsi bangaphakamisa-ke tindzebe letine letidlalelwako-ke kulomnyaka losetulu. Kwanyalo i-Liverpool sevele-ke iphakamise indzebe ye-Carabao Cup, kantsi-ke itawutholana etulu ne-Chelsea kumancamu endzebe ye-FA Cup, kantsi-ke kwanyalo seyikuma-semifinals endzebe ye-UEFA Champions League. Iphindze-ke ibe semathubeni lamahle kutsi ingaphakamisa-ke yona indzebe ye-Premier League kulonyaka. Virgil van Dijk udlalela licembu leLiverpool utsi kuliphupho lawonke umdlali welicembu leLiverpool kutsi bangaphakamisa indzebe letine labadlalelayo kulomnyaka losetulu. Kwanyalo iLiverpool seyivele iphakamise indzebe yeCarabao Cup, itawutholana etulu nelicembu leChelsea kumancamu endzebe ye-FA Cup, kantsi kwanyalo seyikuma-semifinals endzebe ye-UEFA Champions League, phindze isemathubeni lamahle kutsi ingaphakamisa indzebe ye-Premier League yalonyaka njengoba ihleti endzaweni yesibili. Leli cembu kwanyalo selibuke kucala tinkhulumo tekungetela abadlali balo sivumelwano lesisha labafaka ekhatsi Sadio Mane loneminyaka lengu-37 laseSenegal loselelwe sivumelwano seminyaka naleli cembu. Eveni laseFrance licembu leParis Saint-Germain selisemathubeni lamahle ukuthi lingaphakamisa indzebe yelishumi yeliga A ngemuva kokuthi lishaye iMarseille labacudzelana nayo kule ndzebe ngemagoli 2-1. Lamagoli lashaywe nguNeymar kanye naKylian Mbappe asitile leli cembu ukuthi livule umehluko wemaphuzu langu-15 kantsi kusele imidlalo lesitfupha ukuthi iphele lendzebe. Evenikatini lase-Afrika emacembu lamabili aseNingizimu Afrika lokuyiMamelodi Sundowns kanye ne-Orlando Pirates lasemidlalweni ye-CAF Champions League kanye ne-CAF Confederations Cup akhale phasi emidlalweni yawo kule mbalasongo lendlulile. Ngaphasi kwe-CAF Champions League i-Sundowns ishaye i-Petro Atletico de Luanda yaseveni lase-Angola kantsi CAF Confederations Cup i-Orlando Pirates. Imidlalo lesasesigabeni sema-quarter finals itawuchubeka kule mpelasonto lapho khona lamacembu lamabili anawo amatfuba ukuthi angancoba imilente yawo yesibili njengoba tabadlalela ekhaya. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini kazombika uhlanganiswa nguFabrice Msonela titfombe tona tichamuka ka-DW VOA na France 24. Asitigoco tingolelo muhle ngaleto temidlalo tona-ke tensimbi yesikhombisa singakahambi sitawusuke sicabucabu nati bethamba phambili kulolu suku lalomuhla. Indlovukazi Mhlekazi ithi baholi bemabandla bagweme kuhwebhana nemoya wokwehlukana emabandleni labawulusile. Ema-potholes sekavele kayacalile kuvela emgwacweni MR19 lewatiwa ngekuthi Mhlambanyathi Road losuka eMbabane uye eMhlambanyathi lide lomgwaco utsandza kulungiswa. Kantsi-ke tivakashile betilapha eveni kumaholide eliphasika titsi tikutfokotele kwamukeleka ngetandla letitfokomele tiseselapha eSwatini. Nele bamswati lomnyama kulabalithule tiyaguca tensimbi yesikhombisa tensimbi yesiphohlongo titawulandzela sesiphuma sikushiyana lezinga lekubanza nekushisa limadolobha akithi lakhetsiwe lakusasa ngaleto inkosi ithela emakhaya nisale kahle. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.